Jadi adong hata ni natua-tua mandok, jolo tintin sanggar na binahen huru-huruan, jolo sinungkun marga asa binoto partuturan. Marga dia ma hamu lae? Horas ma Bariban. Dison ro do hami si, boi ma i, simatua ni beremuna on. I ma hami ma nampunasa boru di borunami, i ma na gabe borumuna, sisada boru hita. Adong hata ni natua-tua mandok, hot do jabu inna, hot do marjulang-julang. Boru ni ise pe dialap ni on helanami on, beremuna on, tong do i boru ni tulang. Jadi di bagasan sadari on, sisada boru ma hita, sisada anak. Molo adong ulaon angka di na marudut, molo di jolo hami, di pudi ma hamuna. Molo hamu di jolo, di pudi ma hami. Di bagasan sadari on, di na mau manjalo pasu-pasu parumatanggaon ni on beremuna na gabe helanami, borunami na gabe sada boru hita. Manjalo pasu-pasu parumatanggaon sian bagas ni jolonta i marhite naposona. Na dison ma nasida pasahat adat na gok di ari na uli on, di bulan na denggan on. Dison hujalo hami do sinamot ni borunta na godang i. Manang sadia pe on sinamot on na hupasahat nami on, dos ma rohanta na sada panjaloan ma hita. Adong hata ni natua-tua mandok, tintin ma na tinopa, godang ma i anggo-anggona. Otik sadia, otik so sadia tu ari borunta on, Tuhanta ma tongtong na manambai pasu-pasuna. Dison hupasahat hami ma tu hamu hahanami marga Tampubolon. Tuhanta, suang songon i ma nang di hamu ampara sidoli nami marga Manurung. Tingkos do tutu hatamuna i nangkin i, di na marbingkas ma tutu nangkin i ma bere nami na gabe helamu mangalap boruna na gabe boru nami tong. Jala di bagasan sadari on nangkin i mangarap mangaruhon nangkin hita tu bagas jolo ni Tuhanta i manjalo pasu-pasu parsaripeon marhite naposo sian bagas jolo ni Tuhanta. Jala di bagasan sadari on ma nangkin i dipasahat marga Panjaitan tu hita, tu hamu, i ma manggarap adat na gok. Jala na dipasahat be tutu nangkin i tu hita. Jala dipasahat hamu muse tu hamu nangkin i ma songon sinamot ni borunta i. Tingkos do i hinorhon ni ulaonta di bagasan sadari on, molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Molo hami di jolo, hamu antong di pudi. Di bagasan sadari on nunga be tutu hita nangkin marbadan hinorhon ni bere nami na gabe helamuna, borumu na gabe boru nami. Dison dipasahat hamu i ma sinamot na godang tu hami tulang ni helamuna. Asa dohonon ma antong hata ni natuatua na mandokkon, tontak bulan tanggule, tanggule. Hamu do manjalo sinamot di borunta, dohot do hami ampara sidolimu mole. Asa binahen hujur ma tutu pinahapian, tutu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapot parsaulian. Tapuna sibaganding ma inna na tubu di dolok Pengiringan, horas tu hita na marpara sidoli, molo tongtong hita mas mairing-iringan. Songon i ma nang di hamu bere nami dohot boru nami. Karena di hamu dohot tong tu jolo jabu ni Manurung, tu jolo jabu, tu jabu nami pe. Tong tu jolo nami do nangkin malu-malu. Asa anggiat nangkin i boi tapature-ture. Jadi songon hata ni natuatua mandokkon dohonon nami tu hamu na dua nangkin i. Dangka ni hau julang na baen parlinggoman ni rere. Sai hot do i boru ni tulang, tung boru ni ise pe dialap bere. Asa pinantik bujur tu topi ni tapian. Tung tu dia pe hamu bere nami, boru nami mangalangka, sai tusi ma dapot parsaulian. Asa sahat suru sama tu bontean Tigaras, nunga sahat be tutu pinasahat hamu, i ma di na manjalo pasu-pasu pardomunsaripeon, songon i Tuhanta i, sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami tu. I ma tulang hela nami na gabe sisada boru, sisada anak nami di bagasan tingki on. Baen ma gondang na antusias. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, on tangan dongan sahuta. Na ro tu pesta burju di anak nami on. Tontu pasahat roha nami tu angka pardenggan basa i. Ala tongtong ma i denggan hita sada ni roha. Di mana mangudurhon boru nami dohot anak dohot hela nami. Jadi tongtong ma tong. Sian Tuhan. Kabar hahipason. Kabar Tuhan masuk di sana apa-apa. Angka na marhula-hula. Karena nilai. Bapak Setia, Bapak Setia, sok kita. Oma, na laho, jalan naik mulut. Matamu, tuamu. Lima ruamu. Bapak Setia, Bapak. Mana sama dia be. Ayo, tolak nyawa kan atau? Jas baru amu datang macam. Iya, akang i. Oma. Oh, iya, terima kasih. Anaknya kebilangannya, baru jago. Iya. Jadi, tung songon dia pe di angka na hurang, las ma rohamuna. Sipilih na hinadenggan, pinilih na umdenggan. Jadi, ulos na hapal on. Parhitean do mangido tu Amanta na martua Debata. Anggiat dilehon hahipason di hita, asa panjang umurta, paihut-ihuthon ianakhonta on dohot parumaenmuna. Ate. Ate, di hata ni natua-tua, andor haruga ma togu-togu ni lombu, andor iti togu ni horbo. Nang ma saur matua laengku dohot ibotongku, mairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Baen do gondang, baen so pasahat hami ulos pansamot on. Iya. Ulos pansamot on, ulos na uli, siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasampot, pasahatonku ma tu ho ito Pinang Rio. Pangidoan tu Tuhan, marhite-hite ulos pansamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala pengpeng saur matua hita be. Anak ni dongan helaku, borki gabe parumaenmu, masianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Tapasiding ma parsadisian, taulahon ma holong na sian Tuhan, tarahon ma holong na marsihaholongan, rap pagudu hita tu dolok tu toruan. Panjaitan. Panjaitan. Ulang ma be pakumburu nak nian. Ia na pasahat titi manakku binak ni. Jadi, sude na nangkiningan na tangkas tapaida-ida di hagabeon ni ulaonta, las rohanta. Dison sibantuan nang hami nang hula-hulam Manurung na adong dison. On sada hatangku do tu hamuna. Molo tung mulak hamu tu parserahan, sai dipasu-pasu Tuhan ma hamu. Gabe rumah tangga denggan, sitiruon di jolo ni keluarga, suang inang di jolo na torop, tarlobi di jolo ni Tuhan. Ni on, kurus, hosa-hosa, mandok hatana pe nangkin ngangan tallus. Jadi pos do rohangku. Asa balga roha ni simatua mongka dua molo mulak hamu tu parserahan i. Adong do bela lau hepon. Boha, abang, boha inong. Sehat do hamu? Holan ditelepon ho dua ni. Alas roha ni on. Tamba umur. Nang au pe tamba umur mangalu-alu. Bagaimana tu au? Jadi songon i ma. Jadi au hata ni natua-tua mandok balintang ma gabe tumandangkon sitadoan. Arimuna ma gabe. Molo tetap boha hamu tangkas boto hami marsipaulu-uluan da. Asa tubuan anak tubuan sikoru di atas ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru. Donganmuna ma i saur matua. Asa sahat solu ma sahat tu bontean. Hupasahat hami annon ulos siganjang rambu on. Molo tung songon on pe apala na manang tipis. Las ma roham, sahat ma hita parhorasan tu panggabean. Jadi, di hamu pande nami. Di ho inang, nurhasiatku, borhat ma ho tu hatuaon. Naung manjalo pasu-pasu ho. Bandar pangulimi. Maksudna disi, molo adong ulaon, ulaon ni Manurung, Panjaitan, tulangmu Tampubolon, ingkon disi do, molo adong ma bandar on, ingot ma Manurung na inang i, hulahulangku Manurung be. Adong do buat parjujian. Hah? Ingkon tu ulaon do buatonmu. Pos do rohangku, manang songon dia pe hapal ni ulos on, arga hian do ulos on i tu rohami. Ai pasahaton nami do tu hela nami. Jadi pos do roha nami, tu na denggan baban ulos on. Jadi, ingot ma hami, hulahula Manurung, tarlumobi ma tu ate, pasahat ma boa. Pinasada di Tuhan i, tung so boi sirangkon i. Pos ma roham amang marumi, donganku gabe saur matua. Emang, bergaul. Tiop hamu ma hata ni Tuhan. Marga Debata do iba. Asa dilehon Tuhan pasu-pasu di hita. Asa dilehon Tuhan tu hita angka na tarboru. Dilehon Tuhan angka na marboru. Jadi tahunnya tahun 2022. Dilehon Tuhan ma angka. Dia angka na maranak marboru. Berarti ma, Amarai, Ama Gunawan Sanipar. Sonari hupasahat hami ma ulos pamarai do nangkiningan. Pamarai, raja nami. Molo tung songon dia pe ulos on lae, unang bereng laengku ate dohot ibotongku ni lae in ate. Holong ni roha ni na sian Tuhanta ma bereng hamu ate, tiop hamu. Jadi dohonon ma songon hata ni situatua. Balintang ma inna pagabe tu dalo sitaruan. Nunga gabe ibotongku maranak marboru. Tingkir ma ho marpahompu di anak sahat tu saur matua. Sahat tu mulana. Mangarade Bapak Sintia Panjaitan dengan Nyonya Besar Ibu Sintia. Tu hamu na dua, marboru ma nang sahali ate. Jadi di hamu boru niba dohot bere niba, las ma rohamu, molo ulos on ulos ni dagingmuna do ate. Anggo na mangulosi tondimuna, Tuhan Jahowa do, i ma Tuhanta Jesus Kristus. Alani hupasahat hami ulos na ganjang on, dohot ulos sitorop rambu on, sai ganjang ma umurta, sai torop ma angka pinomparmu. Sahat na solu, sahat tu bontean, hupasahat hami ulos on, sahat ma hita saluhutna tu panggabean tu parhorasan. Pasahat. Ya, Sintia Pak. Sintia Pak. Ya, raja nami. Oke. Bisa ketemu. Pak Tutu. Mangarade muse tu das sada Bapak Silitonga. Olo. Panggabean tu parhorasan. Pak Tutu. Wah, amangboru, adong dope. On ma ho. Sabana ma ho tong. Di hami tinggal di Bauman ma. Dia bangun tinggal di Siantar. Dia sada dua mulut tong. Wah, hamu laho tu Bauman. Di sini dah. Ndang marsidandan, hela niba, boru niba. Jadi on niba ida marsidandan. Jadi asa dohononku songon i do di situatua. Mangkuling na tagadi, nangkaning binasa palu-palu. Sai hatop ma hami. marabinabi, alai anak ma buhabas. Iya, ma tutu. Asa balintang ma pagabe tu dalu sitadoan. Ari ni do gabe, asa balintang ma pagabe. Iya, ma tutu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean di atas. Sahat ma tu bahasa dari on. Sahat ma tu pagabe. Iya, ma tutu. Jadi nang pe songon i, adong do patandahon hamu annon, asal ma porsea hamu di Tuhanta Jesus Kristus ate, asa rap hita. Nang pe hamu do, alai badanta i ma marsigomgoman ate. Jadi hata ni natuatua mandok, tubu ma inna pisang siomas di dolok ni Purbatu, alai di Haliangi ema. Tubu anak-anak ma pahompungku, tubu amboru. Donganmuna ma i saur jala gabean, alai pangkas ma i dohot pareme. Sahat inna solu, sahat tu bontean. Hupasahat hami, hami ompungmu, ulos on sitorop rambu on. Sai sahat ma hita tu panggabean, tu parhorasan. Baen parmusik nami. Asa dos sadanta. I do, sadanta ma hita saluhutna ate. Jadi songon i ma di ho anggia pariban na burju. Rap mandok mauliate ma hita tu Amanta Pardenggan Basa. Marhite asi dohot holong ni rohana di bagas partingkian on, boi tupa jala denggan mardalan. I ma pamasumasuon di pardongan saripeonmuna, lumobi pasahaton adat na gok ho anggia tu hulahulanta. Molo hami mangido sian hulahula, sian angka hahaanggi di hita na marpariban, on ma sada sejarah na balga ma on di bagas parngoluanmu. Boasa hudokkon songon i? Ndang na mangalungkiti ahu paribandaon. Las ni somba martamba-tamba di os las ni roha. Jumpang angka bapanta, jumpang angka namborunta. Tamba nang angka ibotonta marhite ulos sadari on. On patuk sihamauliateononku do di bagas roham, tarlumobi tu na mardongan tubu annon hamuna, tarlumobi tu adopan Debata. Asa denggan parrumatanggaonmuna, na parjolo sahali pasahat ma parrumatanggaonmuna on di bagas tangiang na mangolu tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat gabe Amanta na martua Debata gabe panorangi di angka pardalan ni ngolu ni ngolumuna tu angka ari na mangolu. Pengalaman on, masipaolooloan, masiaminaminan. Asa adong hata ni natuatua na mandok, balintang ma inna pagabe tu jalo sitadoan. Arimu do gabe asal ma tongtong hamu masipaolooloan. Betul. Jadi ingkon do hamu masisungkunsungkunan. Molo adong na muruk, adong masibaen dame. Songon i ma nang sebalikna, molo sama-sama muruk, jadi fatal do akibatna. Jadi molo hami sian natuatua, pangidoannami tu hamu, ingkon kebahagiaanmuna do na ringkot di hami angka natuatua. Molo bahagia hamu, pasupasuon ni Tuhan ma, dapot ma songon nidok ni natuatua, tubuan laklak inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma hamu tubuan boru, sai donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Jadi dison hami sian angka hulahulamuna dohot paribanmuna, dohot angka namborumuna ma nuaeng on. Pas naeng pasahathon ulos ma hami, tu songon on pe ulos na boi tarpasahat hami. Unang pola bereng hamu nilai ni ulos on, alai roha holong i ma na boi pasahaton hami tu hamu. Pasahaton hami situatua ma, titip ma siompa golang-golang pangarahutna. Songon on pe ulos na boi tarpasahat hami tu hamu, borunami dohot helanami, sai Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Boru nami, bere nami na adong dison, las ma rohamuna. Manang na toban pe i, manang na tipis, ndang i siberengonmuna. Saonari siberengonmuna do halak rentaon nami do pasahat ulos i tu hamu. Anggiat ditaru Tuhanta angka nasa pasupasu na pinasahat na parholong ni roha, tarlobi hulahula, suang songon i na pangula ni huria. Ampe ma i di abaramuna, Tuhan di sipajujungmuna. Tung songon i pe ulos na pinasahat nami, dititip ma sian ompu dongan les ni ruma. Otik so sadia, manang na apal manang na tipis ulos i, Tuhanta ma tongtong na manambai pasupasuna. Amang pande nami, unang tarhundul ahu. Ala kebetulan ndang singkop sian hami Manurung, baen ma gondang hasahatan i. Gabe, gabe. Ima ulos na tapatupa, tapatupa do hita da. Ate, nang ate. Hita do na patupahon on. Pela goarna di peraturan ni sitakteta do. Las mangihut ma muse annon di hita na mardongan sahuta. Las ma rohamuna inang ate. Songon i nang di hamu boru nami dohot hela nami. Saudara nami dongan sahuta ni Bapa, dongan sahuta ni simatua. Lupa sian on naeng pasahathon tangiang nami tu Tuhan, asa anggiat dipasada hamuna di bagasan dame na las ni roha di tongatonga ni keluargamuna. Asa tubu inna hau simartolu di dolok ni parparean, di tongatonga ni keluargamuna di tingkina. Tubuan anak hamu tu ampuan, na boi hami paulaean. Asa pinantik hujur ma inna tu julu ni tapian. Tongatonga ni keluargamuna, tusi hamu mangalangka, asa tusi ma dapotan parsaulian. Eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do silehon tua, tongatonga ni keluargamuna, horas ma hamuna diparorot. Asa sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Pasahat hami nang ulos, tanda ni huta, dohot angka pribadi ni dongan sahuta Lumban Siahaan. Horas ma hita on jala gabean. Emma tutu. Pahompu nami, dison ro do hami ompungmu, hulahula Simanjuntak, tulang Simanjuntak, hulahula Naposo Simanjuntak. Di siala na dohot do hami tutu ma ulaonta apala sadari on. I ma na manjalo pamasumasuon pardongan saripeon ma hamu sian jolo ni Tuhanta marhite naposona i. Las rohanami, ditamiang hami tu Tuhanta. Sai anggiat ma tutu na keluarga na berbahagia hamu. Keluarga Sitiruon, tu angka ari na mangihut. Asa dohonon nami ma tutu songon hata ni ompunta sidodon tubu i. Tu ala ma tu di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak, tubuan boru hamu. Pahompunami, sai donganmuna baen sahat tu saur matua. Eme na di Tigaras. Hupasahat hami annon ulos siganjang rambu tu hamu, sai sahat ma hamu saluhutna tu panggabean tu parhorasan. Emma tutu. Asa boi dohonon nami tu Ompunta na martua Debata. Dilehon ma ho angka panjangkitan ni si Zakeus. Manang na tu dia pe ho pahompungku mangalangka mangalului dalan di dalan. Tongtong ma ho diramoti Tuhanta Jesus Kristus. Emma tutu. Sahat ni solu satu motor Tigaras. Hupasahat hami ulos siganjang rambu, mangulosi badanmuna, ulos tondi amanta Debata. Sahat ma tu panggabean. Jala horas-horas. Emma tutu. parhobas-hobasan. Sai tusi pahompu nami mangalangka do. Pahompu nami boru sai tusi ma dapot parsaulian. Solu ma sahat ma tu puting na Tigaras. Hupasahat hami ulos siganjang rambut dohot sian punguan ni Simanjuntak Sitorus sada ina. Sai sahat ma hamu saluhut panggabean parhorasan. Hamu ma di tangiangmuna di on, hela nami on dohot boru nami on. Asa gabe rumah tangga na denggan on di parserahan on, asa hot tongtong donganta saur matua, asa hot tongtong pature-tureon di angka ulaonta, apalagi di hami angka orang tuana. Sidok boti ma hami, tong songon i pe ulos nangkin siganjang rambu na pinasahatmuna. Ndang malos hami na uli na denggan. Hata ni natuatua mandok: Tintin ma na tinopa, sititi ma sihompa, unang las diru, ate na kian. Mago ma na marhalto, rura ma na marboya. Horas ma hami na manjalo. Tu gabena ma hamu na mangadat. Jaya ma pande nami. Di na laho borhat nama hami. Marsomba tu jolo ni angka hulahula nami on dohot tulang nami on. Baen ma gondang somba i. Tongtong ma mauliate godang hami tu hamu. Di na ro hamu manomba-nomba hami, nunga tung mansai las situtu rohanami. Las dibaen hamu muse ringgit sitio soara na pinungka ni pamarentanta i, lam martamba-tamba silas ni rohanami. Asa dohonon nami tutu songon hata ni natuatua i: Ala suang garmen amporik, tu lubang ma satua. Sinur ma pinahanmu, tu gabena ma nan niulaanmu. Horas ma pardaldalan, mangomo ma nang mangkapan. Emma tutu. Pande nami, ra. Pande nami, ra, dokter nami. Ai na mangga, na mangga. Pande nami. Ala nunga simpul be hami pasahathon ulos tu pahompu nami. Di tingki on, ujungan nami ma dokter nami. Tinahu na mual tio, binahen tu paruhatan. Baen damang ma sitio-tio i, las ma dohot ma tu hata-hata. Horas. Marhula bolu, i ma na marlas ni roha hamu na dua. Di hamu bere nami dohot boru nami. Ro do hami dison, i ma tulangmuna Tampubolon dohot angka sude hulahula. Na laho pasahathon ulos siganjang rambu. Oh, siganjang rambu. Sitorop rambu, dohot ulos na ganjang. Iba de. Nah. Jadi na pos do rohana dua di hamuna. Na boi hamu tongtong marsiaminaminan. Las roha nami angka tulangmuna dohot hulahulamuna saluhutna. Asi roha ni Tuhan, sai dipasahat Debata ma sangkapmuna na uli, sangkap angka na denggan tu joloan ni ari on. Emma tutu. Mangido hami tongtong tu Amanta Debata, sai hatop ma hamu tongtong dililiti andormuna, Marurat tu toru, marbodom tu ginjang. Asa tong boi hita saluhutna tubobi hamu marlas ni roha di bagasan dame. Ima dame na sumurung i na sian Tuhanta i. Pargonsi nami. Di hopas on, naeng marsomba ma hami tu adopan ni Debata. Marhite somba ni uhum nami, maradophon raja ni hulahula nami, raja ni tulang nami, raja ni ompung nami, nang raja ni natuatua nami saluhutna. Antong amang, baen ma gondang somba, loguhon loguna, somba ma Jahowa Debata. Saluhutna hulahula muna i ma na pinasahat nami ulos. Asa dohonon nami songon hata ni situatua na dohonon, asa titip ma na sigompa i na godang na sinuruma. Tung songon i pe na boi tarbaen hami ulos tu bebere nami, sai Tuhanta ma na pasupasuna. Siala ni i, di na ro hamu amangboru nami manombanomba hami saluhutna hulahula muna marangkup i ma ringkot situatua. Sai tio ma tutu angka parhorasan di hamuna, tio na angka parsaulian. Asa dohonon nami tutu songon hata ni situatua na mandok, asa bagot na bahat tonga inda di agatan di robean. Horas ma hami tong hulahula muna manjalo tu gabena ma hamu boru nami na mangalean. Siala ni i amangboru, adong dope ulos sian tulang na laos pasahaton nami tu bebere nami. Tondi tu Amanta Debata pasupasu di hamuna tu bagas muna na martua i. Siala ni i, anggo hata pasupasu nangkin nga godang be hata sian hulahula muna tu angka satulang muna. Anggo pasupasu na godang i, i do sibaen na sonang. Sonang ma hamu na dua marrumah tangga. Amang parmusik nami. Baen damang ma jo ulos asa pasahat hami. Marolopolop. Musik. Gabe, gabe. Ya, kita rumah.